Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa Moscow sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod ka Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalabalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ay, hi, hello, good afternoon. Ay, Diyos matay na pagkahapon po sa gabos. Kumusta po ang sa kuyang mga panantabay? Yaon po kita sa test broadcast giraray. Digdi po sa samuyang, siyempre bagong studio, no? Ako ang virginon pa lamang ining bagong studio mga tugang. Siyempre po, ini po ang programang On The Spot. Siyempre po, nagbabalik. Siyempre, digdi po sa Bicol Net TV. And siyempre sa pangalan po kan Bilog na Fersa, kan Bicol Net TV. Siyempre sa pangalan po kan samuyang General Manager Nel Adtuon. Siyempre sa pangalan ng po tabi, kan sa tuyang mga pag-iriba ano ini? Kami po mga tugang ay pwede na rin dong antabayanan sa mga masunod na aldaw, ano? Ang mga programa, siyempre sa mga pinadaba po nitong mga programa kang Bicol Net, mga pinag-aabangan nitong mga anchors, ay muling magbabalik, ano? Digdi po sa, siyempre digdi po sa Bicol Net TV. Bagong studio, siyempre magayon ng setup may, pati ang puro pong good ko yan. Ay, siyempre magsarabay-sabay kita mga tugang, sundo alas 6:30 ng pagkahapon. Siyempre magkunistorya, magkurkumustahan lamang kita mga tugang kang mga pangyayari. Mga mangyayari po mga tugang, digdi po sa satuyang palibot na padagos po na nakakapiktal ka sa tuyang pagbuhay-buhay. Digdi po sa ibabaw kan kinabahan. Ay, siyempre, happy birthday muna. Sa gabos po na nagsisilibrar kan sa indang mga birthday today. Huli man ang aking pagbati, pero ang sendong imbitasyon, pwede pa. Yaw, tapag-arog baga kayo ni, and apod kini, ang selebrasyon, perming hapon iyang. Kaya pwede nindo ako imbitaran, pwede nindo kami imbitaran ha, tangaling maging party man po kan sa indong mga maging party man kan sa indong mga selebrasyon. Siyempre mga tugang, duman po sa mga kababayan niya to, na igwa po tabi ng mga kamatian, sabi ito na nga rin, magparahay! Siyempre mga tugang, kababayan, na yaon po, or igwa po ng mga kamunduan, siyempre siring kan dati, ang programang ini,
and ang BicolNet TV, padagos po na nagpapaabot man kan sa muyang pagkikisumaro, pagkikidumamay po tabi isa sa indong mga kamunduan. So may mga digdi sa kuyang programa, pakilike, pakishare po kan sa muyang programa. Tangani po na mas dagol po na may impormaran na ang programa on the spot nagbabalik po mga tugang, kasabay po ang sa indong lingkod Tony Kiliste mga tugang. Siyempre sa mga nakaaraman po kan sa kuyang personal na numero, pwede ka mo dyan padara kan sa indong mga mensahe, komento, sumbong, agrangay, paghanga, asiniba pa, basta kapos na gusto ninyong ipaabot, hindi. Ako naman kan mga tugang ang bahala sa pagpapadagos kan sa tuyong pag-iba-iba. Siyempre kunyan po tabi na pagkahapon. Pasensya na ka mo at medyo nangangapa kita. Digdi sa tuyang siyempre mga tugang, sa pangalan maniyan kan sa tuyang mga sponsors, sa tuyang mga minamahal na mga sponsors, padagos po na nagpapaabot ng pagtitiwala, padagos po mga tugang na nagpapaabot ng pagsuporta man po digdi sa BicolNet TV. Maraming thank you po tabi sa Indo sa walang sawa, walang humpay na pagsuporta. Siyempre dyan po sa 1st District, magandang hapon. Siyempre marahay na afternoon man po kay 1st District Congressman Crisel Agman. Ayan. And siyempre nahihiling taman na talagang pait-pait man mga tugang, ang pag-ibuting spelsos mga tugang, tangani na po na magdire-diretso man ang mga katabangan na papakinabangan mga tugang kang kadakla. Yan ang importante ha. Marahay na pagka-afternoon man po dyan sa opisina ni 2nd District Congressman Kaloy Andes Loria. Nahiling po nindo, ang 2nd District po mga tugang, kung mahiling po nindo, talagang nagluhay-luhay naman mga tugang paduman po sa pigaapod na progreso na ipinangako po mga tugang ni Congressman Kaloy Andes Loria. Sa mga nagarapot na tangit na pa, alat-alata sana. Alat na nagkumpara parang sige. Kumusta po mga tugang? Sa aga, piglalauman mga tugang na ipapaluwas, subagong o sudugang mga tugang na pamasahe, ini sa PUB o ini pigapod mga tugang na public utility buses, so mga PUG, kasabay na dyan sa mga amigotang mga jeepney drivers, na padagos mga tugang siyempre nag-aagrangay, dahilan mga tugang kayo po na padagos na paglangkaw, sabi nga ni, ngunya na si Mana pinaglalauman mga tugang, na madugang pa, madagdag pa mga tugang, ini po tabi na presyo mga tugang, kang petrolyo, iyan baga mga tugang ang saro sa mga rason, ang sa tuyang kinaampangunyan mga tugang o sa bilog na kinaban, dahilan kini mga tugang na nagpapadagos na gera mga tugang dyan po sa Middle East. Sa mga kababayan tang mga OFW, ingat-ingat po kamo ha. Daita pa masabi, kung sundo no arin mga tugang ini po madura. Sabi ta na nga mga tugang, maski po tabi apod kini, maski na po nga mga tugang, kung halimbawa pa matapos na po ining iriwal na ini, ining gerang ini mga tugang, ang pagbabalik, iyan ang dipisil mga tugang. So pag butwa liwat mga tugang,
iyan ang difficile dyan. Siyempre, kita po mga tugang, mga consumer kita. Okay ni po na mga petrolyo inihali po dyan sa Middle East. Dakulang problema po ini. Igwa na po kita ki mga nakaulay na mga jeepney driver na kung halimbawa mga tugang ini po magpapadagos na sitwasyon na ini, sinda po tabi mapipilitan na magpundo or magtigil pasada. Wala naman ngaya kami kinatatada. Wala naman ngaya kimatatada sa samuya. Sige mi siya nangayaan na dalagan. Sabihin ta na ngaya na sitting man, paano ang mga pasahero. Pero mga tugang babawiun man sa napuian kapag magkakarga na sinda. Saro ini mga tugang sa nagiging problema tapo ngunya. And saro ini mga tugang duman sa sabi na nga ni igwa naman ki mga fuel subsidy na itatao mga tugang, pero ini po sabi ta na nga ni, although maski yao na po ini, igwa na po ki mga nagpapaluwas ki informasyon mga tugang, manunong digdi sa subsiding ini, ang hapot digdi mga tugang, lahat ba mabibigyan? Kaya batik simplihon man sa napalan so magiging requirements kay ni mga tugang. Batik pag minsan mga tugang kita po baga na mga Pilipino, pag sinabing ayuda mga tugang, magibot ning paagi mga tugang tanganing makakuha. Well, dahil taman mabasol mga tugang, lalo na po sa panahon ngunyan, na gabos man po talaga apektado. Kaya, gabos man po talaga apektado, kay ni po mga tugang na paglangkaw kang presyo kan mga petrolyo, pero sana mabigyan mga matawanan kay ni mga tugang so talaga po tabi na dapat matawanan. Kaya, taminsan nagkakaigwa po mga tugang ng problema sa distribution naman. Nagkakaigwa mga tugang ng kararibukan pagabot sa distribution. Na kuta na, sabi ta na, ang matawanan, mainot mga tugang na matawanan, ito po na mga lihitimo po tabi na nagbabayarahe na apektado po mga tugang kaini po na sitwasyon na ini na sa tuya po tabing kinahampa. So mga LGU man po mga tugang, poon ngunya na simana, nagpautob naman kay itong pinag-apod na 4 days work. 4 na aldaw na sa po tabi ang laog ninda sa mga opisina ng gobyerno. Mapuun iyan ngunya na simana, may mga LGU kita na araman na iyan po mga tugang ipapautob naman po tabi. Pading Ogi Milyare, pading mayaman ka kayan, amigo, magamayaman ka talaga kasi day ka pa ingalo. Iyo pa de, kay puhan doble an paita, daiman, nagsasakto ang kwarta. Kaya permin dapat pait sa na kita, hanggat kaya, pading Ogi Milyare, dyan sa 3rd District of Albay. Maray na pagkahapon dyan tabi, iyo na ini. Iyo na ini ang paita. Pero ang programang ini mga tugang, mabalik manggirali ini duman sa original na oras. Kundi ngunya na hapon testing ta kung tataw pa kita. Sige, salamat tabi pa rin sa apod ganay, sa pag-antabay, pagsirip man sa sakuyang programa. Mabuhay ka tabi pa din. Sige. Sabi mga tugang ni Profesor Arandar Bicolandia, sige daang langkaw kan presyo kan pundoho na da po mga tugang pag
Dai na pagkaagan. Ning gasolina ang ano man na produkto. Lalo dang minamahal. Iyo bagay ni po magatugang ang pigsasabi ta na ini po magatugang na namamatian ta sa presente mga tugang ang epekto po kay ni talagang mamamatian ta sa gabos po na bagay. Sa gabos na paghiro-hiro ta sa oral daw mga tugang, mamamatian ta ang pagdoble kan mga presyo kan barakalon. Dahilan po kay ni na paglangkaw na ini. Maray kay ni so may mga dimalita. Maray kay ni so may mga dimalita na dahi panahubos. Ano daw sa mga amigo tang may mga dimalita kon nabawasan lamang. So may mga malita dyan, dimalitang kwarta, tangani ngayon, mawara-wara so dagit ngaya, bawas-bawasin na, panawa naman naman. Bawasin na ngaya, panawaman sa mga, yan, saro iyan sa mga napag-urulayan ta mga tugang ta kan mga nakaaging aldaw dahil ta masabutan kong nata naging trending mga tugang ini po na mga malitang ini. Sige, bala mangga mo kayan. Ay maray na pagkahapon man kay Daraga Mayor Victor Perete, biyahin progreso. Maining tama ng banwaan kan Daraga sa mga maabot na aldaw. Kadakol na mga programa, magagayon, mga tugang na programa ipinaglatag. Tangani ng padagos na sabi ta na nga ni mabago. Ang banwaan po tabi kan Daraga. So far, sa pagtukaw mga tugang ni Mayor Victor Perete, nahiling taman, na talagang yaon sa pagmaliugot man mga tugang, kang alkalde, na mapakaray, ang banwaan po tabi kan Daraga. Congratulations, congratulate mo kay Mayor. Dahil, congratulations, nahiling ta po mga tugang na, maski puro papa daw mga tugang, yaon po, namamatayan man po kang mga Daragenyo, ini po tabi na pigsasabing serbisyo po tabi para sa sainda. Yan. Sige, diretso, kita mga tugang, mag-comment na so mga amigo ta dyan, na mga taga-banwaan kan Daraga. Sige, alat ka. Sige, diretso kita mga tugang, sano ngunyan mga tugang sa pinag-uulayan an maabot sa barangay and SK election. And may mga may na pag-urulayan mga tugang ini po na pag-abot man digdi po sa pag-abolish mga tugang kan sanggunian bayan, sanggunian kabataan. Ano daw kamo tabi? Pabor daw tabi kamo kanay. Pabor daw tabi kamo duman sa profesong lakdang na inay na i-abolish na daw tabi an SK. Garingaya daiman na mamatayan. Garingaya mga tugang nagagamit sa naman. Iyo taminsan may nahiling po kita, totoo iyan, na irakman kay ni po mga tugang na mga kabataan na ini na minsan nagagamit man po talaga man. Tubod ako dyan sa ini sa pinagurulayan mga tugang na tangkasuna, aliw na sa nagaya, parehas man sana. May mga nagsasarabi mga tugang na nagagamit sana. Minsan,
So, mga benepisyo pag napakinabangan na, dahil man po nagpupunksyon sa barangay. Tama yan. May nailig man kita kay yan, mga tugang na minsan, pagkakuangan ikang budget, pagkakuha kang budget, mga tugang, dahil na lamang ki pasilag-silag sa barangay. Paano tayo yan? Sayang baga. Sayang baga, mga tugang, pagsiring kaya. Minsan, sa murang edad, mga tugang, nagiging korupto naman. Dahilan, mga tugang, namumulat sila, mga kaibigan, sa sala po tabi, sa sala po, mga tugang, na pasistema. Although, mga tugang, may nakaulay man kita na SK chairman, gusto ko man kuta ngaya na mag-perform. Gusto ko man kuta ngayon na ipahiling sa kuya ngayon kakayahan, kaisipan. Kundi ngayon, bay na ngayon kayan, tauni ngayon gibuhon ta. Pig ko control, mga tuga. Kaya ni po mga nanagkakapirang, Diyos ko. Kaya sabi ta na po, mga tugang, ini po na bagay na ini, may mga nagpapabor. And siyempre, mga tugang, igwa man ki mga day pabor. Pero kung hapoton, mga tugang, ang majority, halos gabos, gusto naman talaga na apod kini i-abolish, mga tugang, ang bagay na ini. Ano ini? No arinda, alat ka, igwa ko kayo na alat. May nagapot digdi sa kao, mga tugang, tanabang kita baga kasubago, ang alkalde Candaraga, igwa po ning programa, ang alkalde Banwaan Candaraga, ini po, mga tugang, na operasyon tuli. Dako lang tabang ini, duman sa tuyang mga kababayan, ano daw, sa masunod, hapoton ta daw si Mayor kay ni, kung may gratifikasyon, mga tugang, duman sa pinaka subang, pinaka gurang na mapatatak. Diyan po, mga tugang, sa Banwaan Candaraga. Sa maabot, mga tugang, na Abril 6, sundo 8, oy, Oro alawig, mga tugang, an aldaw na ipinagtalaan sa 6, 7, 8. Tulong aldaw. Tulong aldaw, mga tugang, ini po na operasyon tuli, nagigibuhon, mga tugang, dyan po tabi, sa Banwaan po tabi, Candaraga. Kung saan, mga tugang, ang apod gani, obheto po kay ning proyektong ini po na makapagtao po ning libreng serbisyong medikal para po, mga tugang, sa mga kaakian, mga kabataang Daragenyo na nais magbagong buhay, hali po, mga tugang, sa pagiging bagets, pasiring po, mga tugang, sa pig-apod tang pagbibinata. Ano ini? Ini po, mga tugang, gigibuhon sa Daraga Covered Court. Yan ipigtalaan ta dahil na masupog. So iba po, mga tugang, nagduduwa-duwa. Dahil man, bati minsan ang mga nagtatatak, mga beautiful man. Apoton mo si Mayor, kung pwede magpatatak ang taga sa tuloy. Irisol mo na Tamainin kayo. So, may mga masakay ni. Pwede kayon. Diamond Guide kipig-pipili ini. Na apod ka ni. Diamond Guide kipig-pipili ini servisyong ini. Para manggayod ini sa gabos. Marahin na pagkahapon man. Banggi na palan. Alat ka, taso amigo ta na pamayo ka na BFE TV kaso bago tig-imbitaran kita, mga tugang, duman sa
TV Albay, alat ka, tabasahon ta ini, tamagayon ini, magayon ining pag-urulayan mga tugang ta, ginibo kasubago, ang ceremonial signing of deed of donation para po digdi sa gigibuhon, tutugdukan mga tugang, kang TV fire station. Magayon, maswerte po kamo dyan sa banwaan po tabi kan TV Albay. Kasubago, ginibo sa ceremonial, ceremonial signing of deed of donation. Gustong sabihin, ini mga tugang sa pagsasabi ta, lalo na duman po sa mga LGU na ang Bureau of Fire Protection or ini po mga tugang na BFP, ang sa inda po mga tugang na ipinagahagad sa LGU, ito po mga tugang na matawanan sinda ning lote na matutugdukan mga tugang kan sa indang building. Buot sabihon, ang gigibuhon po mga tugang kang LGU mag-urulay arin na lote ang pwede tang itao sa BFP na pagtugdukan kan sa indang opisina. Tadyan sa first district mga tugang, nagirumduman ko sana, makamurumundo pag-isipon, na may sarong LGU na haluin na po mga tugang na naghahagad na matawanan sinda mga tugang ning lote, tapag araw kayo ni mga tugang, ang BFP, sinda na po tabi ang mapatugdok. Gabos mga tugang. Gabos na kakaipuanan sa pagtugdok mga tugang kan sa indang building, fire station, magastos po tabi sa BFP. Ang magastos mga tugang sa BFP mismo. Ngunyan daga sa na po tabi ang pigahagad ninda. Pero, makamurumundo mga tugang, taigwa kita na mga LGU, igwa kitang LGU na ara mga tugang na sundo sa ngunyan, day po tabi natatawanan. Day ko masabutan kung nata po mga tugang araw po kini. Pero, kapag may mga kasiributan, may mga emerhensya, permi po katabang ang BFP. Lalo na po ngunya na tag-init, Fire Prevention Month, o sabi ito na nga, maski ba ko Fire Prevention Month, talagang yaon mga tugang ang pag-akudir kan sa tuyang mga amigo dyan po sa Bureau of Fire Protection. Sana naman, pag-arog kayo ni, tabangan ta po tabi. Tadakulaw na bagay na pag-arog kayo ni, magiging accessible man duman sa, kumbaga sabi ito na nga ni, magiging madali man po tabi, magiging puzzle po tabi sa inda, ang pagtataon ng serbisyo mga tugang duman po sa mga nagdudurulok sa inda. Kasi minsan may mga nailing kita sa radayuto na mga fire station, bako na po tabi, kaya-aya, kami periuto na, duman po mga tugang sa indang mga transaksyon na pinagigibo mga tugang sa indang mga opisina. Maray na pagkahapon dyan kay Acting Municipal Fire Marshal Raimundo N. Oliver Jr. and Acting Fire Marshal si Fire Inspector Raimundo N. Oliver Jr., amigo tayo ni. Matibay, saro sa mga matibay na mga pamayo kan Bureau of Fire. Dati ini dyan sa BFP Bakakay. Yaon na iningon yan dyan sa Tiwi. Bago pala nagtiwi, nag-agi mo na sa malilipot. Iinis yung mga pigyo sa luduhan ta, mga tugang pag-abot po sa serbisyo. Maray na pagkabanggi na tabi, sir. Siyempre, yaon man duman, ang alkalde, si
Mayor Jojo Climaco, and syempre si Vice Mayor Jaime Villanueva. Yan sa mga yaon duman na nagibuning paagi mga tugang. Tangani po na matawanan ning lote na lote mga tugang na titindugang mga tugang kan sa inda po tabi na fire station. Maray na pagkahapon man dyan o pagkabanggi na sa Tiwi Municipal Police Station. Sa panginginot iyan mga tugang ni Police Major John Luis Pacres. Ang Piolo Pascual na iling mula. Ang Piolo Pascual mga tugang na COP kan Tiwi Municipal Police Station. Congratulations dakulon mga tugang or recently mga tugang na ginibong operasyon mga tugang pag-abot sa bypass operation. Diyan man po mga tugang sa Banwaan kan Tiwi. Matindi tangon yan mga tugang. Sabi ta na nga ang mga dakulang agyat ngunyan mga tugang sa mga municipal police station, ang mga PNP, ini po mga tugang na kinahampang ka, mga may sugunan tao. Baradilan digdi, baradilan duman. Hindi pwede na patulog-tulog. Ini po mga tugang na sa tuyang mga kapulisan. Siyempre, ang mga bagay na ini mga tugang may ibitaran kung ang sa tuya po tabi ng mga kapulisan, nakatagtag po tabi 24/7. Pero siyempre, pag mga siring po kini, so mga COP so mga COP mga tugang na yaon po sa manlailay na ipatura na nagkukumand. Duman po mga tugang sa iyang mga personnel. Diyan sa Banwaan kan Bakakay, kay Police Major Nino Akyatan, maray na pagkahapon tabi sir. Pasensya na bihira na ako makabisita dyan. Diyan sa imong opisina. Pero ang sa tuyang pagsuporta, siyempre padagos na pagsuporta man po tabi, diyan po sa mga magagayon man na programa, na nahiling ta na siyempre po kan nagtukaw man din na COP dyan, talagang may nahilingan po. May nahilingan man kita na mga pandiurag na pagbabago mga tugang. Siyempre sa irarom kan sa iya po tabi na liderato. And siyempre mga tugang, dyan sa Banwaan man kan Santo Domingo, marhay na pagka-afternoon man, kay Police Major Darwin Sevilla, si Brad Darwin Sevilla. Talagang yaon man mga tugang, and sa iya po tabi na pagreparo, dyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Recently man mga tugang, may ginimo man na operasyon mga tugang na nagresulta duman po sa pagkakumpiska ning sarong firearms dyan po sa sarong Banwaan kan Santo Domingo. Nailing mo na yan. Na pag may anong kini ang mga magayon na fight mga tugang ngunyan na panahon. Ngani po mga tugang na maibitaran ang mga nagbuburutwaan na krimen. Arog kayo napabaritaan ta may nagbaradilan sa Kamalig or may binadil na aki ikipulis sa Kamalig. Kang nakaaging daw mga tugang, dyan man sa Banwaan kan Ginubatan, may nagbadilan man. Dahil pa ni Saro na narisilbaran mga tugang na kaso, kadakol ng binadil dyan sa Banwaan kan Ginubatan. Baad lamang mga tugang sa liderato man, kang bagong OIC,
si Police Major Genevieve Pusirin, may mahilingan na po kita na development mga tugang, duman po sa mga darakulang kaso, kasabi kang alkalde mga tugang, isolated. Ligtas pa rin mga tugang ang banwaan kang ginubatan. Pero siyempre, dahil man iyan mahahali mga tugang, duman po sa satuyang mga kababayan na mapapahapot. Mapapahapot. Ligtas pa rin ngaya ang ginubatan sa kabila ng sunod-sunod na pamamaril. Para ang apot mga tugang, sundo sa ngunyan, kumusta? Igwa na ba? Igwa kitang naaraman na binilog na, anong apod kayan? May binilog mga tugang na task force. Pero, sundo sa ngunyan mga tugang, wala man kita ng development na naisihan. Igwa na ngaya kita ng pinaghihiling na suspect or person of interest, but until now mga tugang, wala pa po ng linaw. Duman po sa mga kaso ng baradilan po, tabi dyan sa banwaan kan ginubatan. Naghabol man so kamaling. Naghabol man so kamaling, takang nakaaging aldaw. Igwa man dyan kibinadil, kababayan ko, dyan sa banwaan kan Santo Domingo. Sana ini po ng mga dakulang agyat ini, siyempre po sa liderato kan sa tuyang mga pamayo, kay PD na sa iya po mga tugang na pagtukaw, sa iyang liderato mga tugang, matawanan po ning kasimbagan ini po ng mga nagburutwang kaso, mga krimen mga tugang, digdi po sa satuyang probinsya. Tadipisilon pagsiring kayo ha. Kapag maski saro, wala kita kinaresolbar, baka magayon pagdangogon, kaya, pero kita mga tugang nagtutubod man, na ang satuyang mga kapulisan, mga tugang talaga man na yaon man po, pigigibo man ang sa indang trabaho, kundi siguro, mas paigtingon pa po mga tugang ang police visibility. Wala po kipinipiling oras, ini po mga tugang na mga mararaot na kaisipan. May mararaot na kaisipan mga tugang, digdi po sa satuyang palibot. Lalo na mga tugang na grabe po ang namamatian na pagtios ka sa tuyang mga kababayan, chances are, mas madakol po mga tugang ang mga harabasan, piglalaog na mga edipisyo, mga business establishment, and iba pa. Iyan sabi na dakulang agyat iyan mga tugang duman sa satuyang mga kapulisan. Although, sabi na nga yaon man po ang sa indang paggibo kan sa indang trabaho. Pero, siyempre, dahil man po yan, makakaya sana po kan sa tuyang mga kapulisan. Siyempre, yaon po ang pagsuporta kan sa tuyang mga kababayan dyan. Siyempre pa. So, mga kababayan ta, na kapag igwa po ki mga kahina-hinala na mga kung ano-ano sa sindang area, tulos na ipaabot po tabi iyan sa satuyang mga kapulisan. Iyo man sana po ang sa indang kahagadan. Tangani ng madako, matungkusan mga tugang ini po na mga serye ning mga darakulang insidente mga tugang, pag-abot po mga tugang digdi sa peace and order. And iba pa po mga tugang na mga kaharasan. Marhay na pagka-afternoon po mga tugang, dyan sa banwaan man kan Santo Domingo, ang padagos mga tugang na sana magkaayos na ang padagos mga tugang na garingkilan man dyan. Pero mga tugang kasubagong aga, after po kan flag ceremony, ipinagpresentar mga tugang kang alkalde, okay, Mayor Bong Banda, good afternoon.
ang mga nakumpiskar, mga tugang na mga kiluhan. So mga weighing scale, mga tugang na nakumpiskar na may daya. Nailing mo na yan. At igwa palan kay mga siring kay mahigit maabot sa 20 na piraso, mga tugang na pinagtutubudan ng mga depektibong timbangan. Rinaot po, mga tugang, pinanginutan kang alkalde. Very good iyan, tabi mayor. Very good iyan sa imong pigpapahiling. Diyan po, mga tugang, diyan tabi mayor sa Banwaan kan Santo Domingo, na pagkurtar duman sa mga paratyendaman, bati di pisilo na nga niyang panahon. Aprobitsaron ka pa kayong mga paratyenda. Dapat pag sa panahon ngunyan, patasan na po kita. Maging patasan na po tabi kita. Sa lado kang mga paratyenda, dahil man masyadong pakabaraton sa mga parabakal ta. And siyempre sa lado man mga tugang kan mga paratinda, dahil man pagdayaon, kung araman nindo yan, dahil naman kay puha na pagparauro-trohon sa indo, mga tugang, ang bagay na inay, aram na nindo yan. Sabi ta na nga sa panahon ngunyan, dapat patasan na po kita. Nagbabayad po ng tama sa tuyang mga parabakal, tapos maisi-isihan, mga tugang, nadaya ka pala ngayon, taso kiluhan. Pero ini mga tugang ang pigit sabi ta na ano na sa programa, mga tugang, kang DTI, na pagbubugtak, mga tugang, kay ni po napigapod na timbangan ng bayan. Ano sa umpisa lang? Gani sa punsa na, naidaw, mga tugang, ngunyan, ini po napigapod na timbangan ng bayan. Madumang ka sa mga saudan, halos wala naman kita na nahihiling na tindahan ng bayan. Sana maibalik ini. Tangani ng maibitaran, mga tugang, ini po na siring ka ini. Ito siyempre, dahil mangkutayan, mga kabuelo. Aram nindang igwang timbangan ng bayan. Halimbawa, ika parabakal, tinimbang mo duman, nagbakal ka sa sarong paratyenda, tinimbang, o ninangaya, pwede mo yan na itimbang mo duman sa timbangan ng bayan, tapos bumalik ka duman sa parabakal, o ningaya, ihilinga, takulang so sa imong, may dayaan sa imong kiluhan. Anong man sa nayang kayan? Kaya, dahil man po ini magiging epektibo, kung ini po, mga tugang, na pag-abot man digdi sa programa kan DTI, ining timbangan ng bayan, ibalik po tabi nindo. Tangani nang magkasurupog man ini na mga paratyenda na nagagamit, mga tugang depektibong timbangan. Sige. Alas 6:30 aning pagkabanggi, maluway-luway na kitang mapaaram din po sa loob ng sa tuyang programa. Ngunyan po tabi na pagkaldaw ning ano nang aldaw ngunyan? Lunes, Monday, maray na pagka afternoon, pagkabanggi na palan, kay Sir Manny Moxia, nagsilibrar kan sa iyang birthday ngunyan, kan nakaging aldaw. Boss Mox, happy birthday tabi. And siyempre, kay First District Board Member, Attorney Gio Ong Bungaw, birthday pala ngunyan, nagpa-ice cream si BM Gio Kasubago, duman po, mga tugang, sa Kapitolyo. Partikan sa iyang pagsilibrar kan kumpleanyo. Bueno, mga tugang, kita po, maluay-luay naman na mapaaram, hindi po sa loob ng sa tuyang programa. Ngunyan po tabi na pagkahapon. Siyempre po, sa bilog na pwersa, kang Bicolnet TV, siyempre sa Panginoon po, kan sa muyang General Manager, Maestro Nel Agtuon,
And syempre sa pangarang po tabikan sa tuyong mga sponsors, mga pag-iliba po digdi sa BicolNet TV. Okay, maraming thank you. Okay, abangan ang mga programang magbabalik digdi po sa BicolNet TV. Sa mga masunod na aldaw, sa mga paborito nindong mga programa, muli nyo mapapanood dito po sa BicolNet TV. Siyempre, sa pangarang po tabi ni Nugabos, maraming thank you. Ako man po tabi, yan sa indong nakasapa, hindi iba. An sa indong po tabing amigo, Tony Criste, mga tugang at your service. God bless Almighty. Keep safe, Bicolandia. Marhay na pagkabanggi. Bye-bye. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado para sa segundo distrito, Marina! Para sa Roswag sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or may bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo.